Umumiy içki mahsulnıñ 30 faizge eksilüvi ve rubleniñ eki qat qıymetsizleşüvi. Böyle etip 2014-2017 seneleri Rusiyege qarşı sanktsiyalar tesiri qıymetlendirile. Al-azırda sanktsiyalar cedveline 77 şirket ve 170 kişi. Rusiye iqtisadiyatına eñ çoq zarar ecnebiy sermiyanıñ ketmesi, memleketniñ tışında aktivlerniñ buzlatması, dünya para bazarlarına yollarnıñ qapatıluvı ketirdi. Amma 2018 senesinden başlap talilciler umumiy içki mahsulatnıñ inflâtsiya ve valüta kursı köstergiçleriniñ eyilişikini qayd eteler. Çünki Rusiye iqtisadiyatı sanktsiyalarğa uya bildi. Ukrain ekspertleri sanktsiyalar cedveliniñ keñleştirilmesine dair teklifler azırladı. В першу чергу потрапили під санкції İlk nevbette sanktsiyalar beş büyük devlet bankına, üç energetika, üç mudafaa şirketine qoyuldı. Bunıñ ile iqtisadiyat, neft-gaz, mudafaa saalarına tesir duyuldı. Обговорювали десь 14 осіб. Biz 14 şahıs aqqında malümat azırladıq. Men eñ müim beşinci aqqında aytacam. Bu Sergey Roldugin, Putinniñ balalıq dostu, İvan Savvidi, Devlet dumasınıñ sabıq mebusı, İgor Çayka, Rusiye baş prokurorınıñ oğlu, Ruslan Rostovtsev, Donbassta kömür çıqarılmasını idare ete ve Halqara yatırım bankınıñ.